Sten . Margus . Kõige popim mäng läbi aegade . Jah , üldse . ei oota , tegelikult Minecraft on veel nagu popim , aga . kui kaua ? kõige popim mäng praegu . praegusel ajahetkel . jah . täpselt praeguse momendi . jah , praegu siis , kui me mängime ja praegu siis , kui te vaatate , ehk siis ta on konstantselt popp . ehk siis Fortnite ja noh , muidugi Battle Royale , mitte nagu yeah, see yeah. , mitte nagu see päris Fortnite . mida vähesed mängivad . mida ainult mina mängin . okei okay, , seda mängitakse , mitte nii palju . jaa , sest ma eile isegi mängisin , seal oli isegi inimesi . proovime siis High Explosives'it , mis on siis sihuke piiratud ajaga mood , laad , kus siis põhimõtteliselt kõik relvad on asendatud noh , raketiheitjate ja igasuguste paugutistega , paugutajatega . asjad , mis teevad suur kuum . lõhkekehadega . pommid . ja muud asjad . jah , õige . siit tuleb loetelu , pommid . kommid trikid raketid tellised puit , metall , ohoh , ka seal on egg launcher parim asi , parim element üldse minu arust panen munaga pähe aga proovime nüüd selle võidu ära võtta , muidu on meie videod ainult sellised , kus ainult üritame ja ei tule ma olen halb sihukestes mängudes too , ennem ma sain tegelikult viienda koha , aga nagu see ei lähe arvesse , sest et see oli nagu kaamera väline . keegi ei saa kinnitada , et see juhtus . võtame väikse sõõmu vägijooki . Hüva drink . Hüva . Cracking up a cold one with the boys . Cracking open . jah , mis ma ütlesin , lihtsalt cracking . jah . opa , deal . keegi juba paugutab . kohe saame teada , kas tuleb nagu kiire round või ei tule kiire round . kas saame actually mängida ka ? vähemalt me oleme ringis . ja keegi teine on ka ringis . See on juba , kuule , see on juba päris arvestatav asi . Would play , kaamera oli lihtsalt nii näos . no nii , seal on mingid asjad . Seal on ka keegi on surma maja. Saanud . keegi on seal olnud , ütleme nii . keegi on seal kulpi saanud . keegi on siin ehitanud , huvitav , tal on päris palju kraami . jaa , aga see võib olla lõks . jaa . ja siin on ka stuff'i , näed . ei julge minna kuskile . hopp . julge hundi rind on rasvane , siin oli asju . siin on keegi olnud . kuldne asi . see on küll nagu sihuke surmakoht . hei , come join . Opa. Selge . vaatame , palju selle vene elu seal oli , kas ta üldse pihta sai ? ei saanud . hei , päris edukas oli . jaa . aga esimene vasikas , nagu öeldakse , läheb ikka aia taha . ma ei tea , miks seda öeldakse , ma ei ole kunagi küsinud . aga ütleme , et seda öeldakse . see on nagu fakt . Kindlalt võime väita . Et see on fakt , et esimesed vasikad lähevad aia taha . aga miks just vasikad ? kõik lehmaomanikud ja karjased , kirjutage meile , miks . maarahvas , palun harige meid . opa , login issues . no nii . Sten , sa oled free to play . jaa . miks ? sest ma ei mängi seda piisavalt palju , et sellest raha maksta . okei okay, , arusaadav . et õigustada seda raha maksmist  väga arusaadav , väga veenev põhjus . aga selle asemel ostan ma pupki kaks korda . õudne mees . palun saatke Stenile hate meili . Vau , palju pulli . õhutame vägivalda kohalikus mängukommuunis . mis asi see e-klaus seal on ? okei . I guess still Easter . kuule , see on päris hea , see on graneed launcher , aga ta lihtsalt on teise nimega . jah . Vau . That's about a bit . nii . me läheks äkki siia . kuhu sinna ? siia Haunted Hillsi . Siia kohe algusesse või ? jaa . või julge . ei ole midagi . opa , ja sealt keegi läks veel . vaatame , kas tuleb ka täpselt sinu sinna kohta . ma usun küll , et tuleb . aga äkki ei tule , äkki ta otsustab sulle halastada . äkki tuleb püksi . opa .
see oli küll praegu päris hea tagasitulek. See oli nii vana nali, et isegi su ema pole nii vana. Kas see... Was that? Yep, that's a person. Ah! Oh! Tappis ennast ka. Ei, no jah, noh. Kas üksid asju juhtub? See oli kuidagi väga kärme. Mõtle, kui me teeks nagu igast matsist eraldi video, siis see oleks nagu põhimõtteliselt mingi minut kaks olnud ainult. Üritame nüüd tabada kolm seda. On koht, kolm seadus. See, üritame nüüd tabada seda õiget. Sikest top ühte. Jah. Vaatame, me oleme nüüd Hiina mees ka, nii et nagu meil on suuremad sansid. Jah, yeah, Power of God and anime on yeah. Side. Kus sul stuff on? Backlinki pole. Ei. No fit. Nothing. Mul on... Mille eest selle umbrella saab? Okei, võidu eest. Okei. Okay. Minul on selle eest, et ma olen founder. Mm. Ma mängisin seda mängu enne, kui see lahe oli. Mina sain ainult nagu... Suhki Fortnite'is. Ei, mul on üks võit olemas. Mul ei ole seda founderit, vaata. Siis ma sain võidu eest selle. Okei. Okay. Aga mis see muidu siis on mingi glider või? Jah. See vaata nagu seal pildi peal praegu selle... Suletud beta sildi kõrval on. Suletud beta, mis on avatud kõigile. Jah. Hei, te kõik võite selle allaadida, aga see on suletud. Ärge rääkige sellest enda sõpradele. Ärge tehke pilte, ärge striimige. Mm-hmm. Kindlasti ärge striimige. Jumal teab, mis muidu juhtuda võib. Võite äkki kuulsaks saada Twitchis. Ja rassistiks. Mas ma ütlen, NSYNC on mu lemmik poiste bänd. Enneesmaa. Aga lähme siia, see on mingi nimetu koht, nii et see tundub olevat sõike hea peit. Sa oled nagu mingi sõike väga hästi selle... Ütleme, et sa ei taha kaugele minna, vaata. Jah, ma ei... Ma tahan võimalikult vara väidu saada. Mm-hmm. Sest siis tähendab seda, et nagu selle ajal kui buss näiteks juba... Noh, buss liigub edasi, mina olen juba maas, mis tähendab seda, et ring... on ikka veel vaata otsustamata, sama nagu mina juba asju saan. Mhm, mhm. See on mingi tomati linn. Mina, Tomato Town! Ma vihkan tomateid, nii et... Oi, siin oleb päris palju. Vaatan, et ei õnnestunud päris täpselt vist see. Okei, siis noh. Ja sinna tuli üks tüüp, ja. Põhimõtteliselt sul oleks juba praegu asjad käes. Sa oleksid võitja e-launcher. Nice. Okei. Okay. Riski. Riskantne liigutus. Riskantne mõte. Kas see läks... Ah, ei, see läks. Opa! Oh, noi! Cool. Ja sinna siis see jäigi. Okei, okay. Nüüd ma tunnen, et see tuleb see õige. Nii, nüüd päriselt. Davai, nüüd hakkame mängima. E-launcher on nagu... Okei, okay, ma ei süüdista elu, ma süüdistin meest. Ma olen sit e-launcheriga. Stay closer ramps. Ma ei oska rampsid relvadega mängida. Oh, nüüd me oleme naised, nüüd me oleme nagu... We nagu, women now. Yeah. Kardinaalne rassi ja soo muutus. Mm-hmm. Aga miks mitte? Aga mis meil siin teha? Miks meil saa vaadata nagu, okei, okay, nagu rohkem challenge'id? Kaks püstolit. Siin me vist kindlasti neid püstoli surmasid ei saa, püstoli tapmisi, püstoli roimu. Kuritegusid. Oh. Mu lemmik vaenlane. Floaty McFloaty. Kas? Need munad peavad ikka veits. Küpsema. Mhm. No nii, kust kauda me nüüd läheme? Okei, okay, see on üpriski halb. See on see koht. Mis enamus inimesed läheb siin tilted tower siis maha. Nii et meie lähme hoopis kuskile, kuskile siia. See on sõike normaalne koht läheb. Kuskil siia? Dusty Depot või? Jah. Dusty Depot! Aga me tegelikult maandume hoopis siia mäe peale. Oh, tüng! Juhuks, kui keegi peaks vaatama seda videot ja arvama, et sa mängid laivis, siis praegu tšukisid teda täiega. Tem tšuks, noh.
Mälun. Vau, seal, okei. Seal ei ole mitte midagi. Ma olen sa kindel selles? No suhteliselt, jah. Ma ka. It's time to Gio! Andre Pirlo. Toho. Liu Brook didn't stick the landing. Me saame kivi. Ma ei teadnudki, et sul on võimalik. Kuidas sa... Kuidas sa nagu... Kuidas on võimalik üldse? Aga ma usun, et sa lähed õhus millegi vastu, siis see cancelib su selle glider animation ära, siis sa kukud lihtsalt surnuks. Okei. Okay. Mul pubkis ka seda asja juhtunud vaata. Mille vastu sa pead minema? Vartal is literally on fire. Ta siis, kui sa ennast õhku lähed. Igatahes ilge madin käib. Ja... Meil on kirka. Ja väga suured saiapätsid. Hei, ho! Spageedi, jo! Is versus usver. And nothing on... Mu lemmik! Oota. Käime me ringis sees, mis on okei. Okay. Aga me oleme otse siin kõrval, mis tähendab, et see ei ole hea. Aga äkki seal hütis on kõige parem relv üldse. Kõige parem raketi heite. Seal on ka mingi võimalus. Vau, wow, yeah, absolutely nothing. Vau, wow, it's fucking nothing. Thanks, Epic Games. Rohkem kui Epic Fail. Jep, ma just tatsin. There's a dude underneath. What the hell? Ma ei saanud pihta tau. Jep. Mis tema ettekäene on? Kas läks ära? Ma ta sai ise ka surma, nii et nagu see oli treid. Ma olen juhti selle üle, kui keegi ei lase. Nagu, miks sa peaksid seda tegema? Ma lihtsalt võtta oma kirka välja, nagu miks sa teed nii? Okei, okay, seekord ootame ja... Kas nüüd on see hetk? Nii, nüüd tuleb võit. High Explosives. Me ei sugu ühte ringi enam. We ain't fucking around. Ei sugu ühte ringi. Okei, okay, mul võttis mul peas on Microsoft Edge. Mis on tegelikult hea brauser, nagu okei okay, brauser siis. Considering it's Microsoft Edge. Tuntud kui Internet Explorer. On see Scooby-Doo meme, et tuma maski ära. It's been you all along. Tavai. Ja nüüd. Ärme hakka isegi ootama. Hüppame kohe välja. Oho. Nii, aga nüüd võiks alustada natuke safeimalt. Tsip safeimalt. Ma ei tea, Lowly Lodge näiteks. Tiltedisse minna. Panen otsi sinna. Ok. Julge strateegia. Ütleme nii. Let's see if it pays out. Or pays off. No selge. Minut aega veel. Üks, kaks, tunduvalt all pool, what the hell? See on, läks nüüd varem. Nii, kus nad lähevad? Okei, okay, nad lähevad siia pool. Ma jõuan sinna taha. Põhimõttest, jah. Musa, ma saan isegi maja peale minna. Should be. Yeah, buddy. Jep. Kasutame siit tagant poolt. Haha! Hea valik. Igat pidi hea valik. Siit ka väike õppetund, et kui võimalik, siis tuleks tasuks läheneda tagant poolt. Igaks juhuks. Kunagi ei tea. Kunagi ei tea, mis juhtuda võib, jah. Mis ohud võivad. Takkis üks olla. See oli ka päris julge valik mingi akna alla jooma minna. Ei, ma olin kahe akna vahel toob. Yeah. Ma ei tea, et ma sinna vahele tegelikult sattun, aga nagu... Jah.
see oli veits siuke lakk tõesti, ütleme nii. Raketos. Doritos. Spagetos. Oppa! Nice, nice! Yes. Son, you done the right thing. Ja nüüd tuleb mingi... Jors mingi. Ka point blankiga või? Okei, vaatame. Mõtaks? Examineerime seda. Oi, olukorda. Eksamineerime. Ei ole veidrad autod on sinu osad. Selles mõttes, et see on okei, aga see, mis on selja taga on. The fuck is that? See on kõige tikkim auto, mida ma oma elus näinud. Mm-mm. Ticker täna bowl of oatmeal. No nii. Alright, alright. Keegi on sinne hitanud midagi. Huvitav, kes ta arv, et on? Bob the Builder. Puuhapede. No nii, aga kus kõik on? Tõepärast ma vaatan, kus nad on, et ma sõida tagant mingi guided missiliga pähe ei saaks. Ma võtan materjale igaks juhu. Okei. Okei, okei. Aus. Igati aus. Mõistlik. Kas siin on ka need kõredi... Ah, tegelikult vist ei ole või? Mis seal? Vending machines ja... Jaa, on küll, jah. Oi, oota, või siin laadis ma ei tea vaata, aga nagu muidu... Selles mängumoodis. Mängulaadis. Jah, mängulaadis. Kell on hiline. Õues on pime juba. Lähme kõige ohtlikumalt teid pidi. Ehk. Loot Lake. Aa. No ohtlik oleks siis, kui sa läheksid keskelt läbi. Mhm. Artjom. No, not Artjom. Jumal tänatu, et vesi ei ole nii sügav. Prime Frozen. Sterminator 28. Nice. Edukas. Okei. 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 Vaatan, et ehitamine on nagu sinu teema. Sa tunned ennast nagu kodus. Jah, ma mängisin Legodega mingi 2 päeva kunagi. Ma olin rohkem Bionicle mees. Ma ei saanud ennast üldse ära. Milles Bionicle ütles? Nad olid jumal lahed, et sa said ise neid customiseid põhimõtteliselt ka, mis oli nagu... Aga seal ei olnud nagu nii palju võimalused. No ikka oli, jah. No, mis mingi lilla Rocket Launcher. Istuge sisse. Ongi, noh. Täiesti kasutu. Ma ainult astun sugu ühtesse kultsega. Võtame natuke C4 ka. Et järgmine hetk on see, kus lased ennast kogemata õhku. Mis siin on? Seened. Väikesed shroomsid. Väikene, boks. Ma imestan, et nagu seda on ära võetud, sest nagu päris paljud ei teagi, et see on asi. Nii, õnneks me oleme ringi juures otsa. Meil on raskendav asjale see, et meie teleka volüüm on üpriski madal. Hei. Tõttu me ei kuule. See on handicap. Ja kui... Ja see on self-nerf. Muidu oleme liiga head. Muidu oleks nagu need võidud lihtsalt pudeneksid. Iga kord nagu tuleks üks. Ei, tagapoolt ei tule kõige edagi. Warhawk. No vähemalt me top nagu 28, mis on nagu sõike... See on alati esmane sihtmärk, mille poole me püüdleme. Top 28! Täpselt! Ja siis vaatame... 28 tuli sellest, et me panime kokku 2 ja 8. Mhm. Sest 2 ja 8 kokku on 28. Math! Quick math! Matemaatika! No nii.
oi, tuttav koht. Siin oleks nagu surma saanud. Kunagi. Varem. Ei mäleta neid aegu. Jaa, ja siin on keegi old. Mida ei mäleta, seda pole olnud. Mm-hmm. Partisane Medal 9. Mimi the Evil 1. Okei. Okay. Huvitavad nimelt. Mis asi see seal... Selle... See on täna valgusti. Aga seal on mingi asi. See on mingisugune... asi. Jah. Yeah. Okei, okay, need on need. Ammo. Ketid, mis nagu... Mis ammo. Ma ära ei ütle, sest et... Stadist ma ära ei ütle. Wow. See on raudselt on keegi sees. Explosive ära see. Storm size rings. Selja taha. Ma tean. Kõik nii jaoks võiks vaatama, äkki siin on kippi. Äkki siin on seda head jooki. Kohtlen, ma arvan, et see on nagu... Stripped clean. Aga ei ole ju. Miks ei ole? See on kingine ammokarp näiteks. Oh. Oh, no. Opa. Opa. Nice. Apollo Gunners. Mis teile head oli? No, Kaiden missil väga ja selle mõtlema kohe. Selge. Mida ma võtsin? Okei, kolm meidkitti saab hoida. Nii, aitäh, Apollo. Sobib. Sa olid mu parim sõber. 330. Miks meil on 300 raketti? Miks meil on 300 raketti? Do not question it. Lihtsalt spam away. Mul on guided missilid ja 300 raketti. Guide them to victory. Fellerid. Ai, plinn. See on päris hea. The odds are good, no. Lihtsalt istun siin. Jeesus, tolmu pilved järgi. Puu peal kõndides. Ma niimoodi hõõrun siin ringi ääres. Nagu ma ei julge midagi teha, vaata. Miks ma olen need asjad on? See on nagu... Mis need? No need, granaadid. Ma ei tea, ma arvan, et see on täiesti mõtetu. Võtame veel, vaata, mul on niigi 339, vaata. Ei, kunagi ei ole liiga palju, pigem ja jäägu nagu üle, kui puudu. Täpselt, õige. Ma ei saa, miks ma kontrollid vahepeal lampi väriseb. Äkki see on see... mis iganes see on? Oho. See on meteoor. Toome ei ole kindel. Ah, näe, jääb. Here it is! Kas ta on nagu päris, ka tuleb lähema iga päeva, kui midagi? Ma ei tea. Kõik Fortnite ekspertid, palun antke sellest teada. Jah, sest et mina mängin seda väga vähe ja mina mängin ainult seda Save the World'i. Sest mina olen nagu üks nendest kahest inimest, kes nagu päris tumab seda. Wow. Ma ei maksnud sellest raha muidugi, sest et nagu Fortnite'iga on see asja, et kui te plaanite muidugi osta, siis ma soovitan sõbraga kahe peal osta. Ostke see Deluxe Edition, no mitte päris Deluxe, vaid see on järgmine upgrade. Sest et siis te saate ühe tasuta koopia kaasa, mis tõttu tuleb see odavam kahe peal osta, kui et nagu kaks eraldi. Sest mina sain ka selle niimoodi, mu sõber ostis endale selle, ta ema ostis endale mingi Ultra Deluxe Edition ja sai mingi kolm tasuta koodi kaasa sellega nii. Helna! Ja muidu seda sai PlayStation 4 peal ka teha, mis oli nagu üllatav. Nagu tavas üksid asju saab ainult arvuti peal teha. Aga võt, Epic on teinud igasugust lahedad asju. Näiteks nad tegi kogemata crossplay. Spaghetti, oh. Ja nüüd tuleb raudselt ülevalt tuleb mingi... Ponk! Väike suitsid pakt. Nii. Mis asi see sinine on? Ma ei tea, ma lasin sinna üks nagu ohuraketi vaata. Mul nagu ammost pole kahju vaata. Ja. Noh, ei tea, kas tasub nagu need 342 nagu raketti, need võiks ikka säästlikult kasutada. Nutria kolt. Mis ma top, my boy. Top 10. Top 10. Mm-hmm. Kas tuleb ka see top 9? Kanadiiner või siis noh. Kanadiiner, oho. Oota, ma tean, mida ma teen. Ma loodan, et see töötab. Ei, oota, see käib nii. Press to detach. Ma ei tea, kas see lendab välja. Sul on, jah, seal timer on.
jah , aga huvitav , äkki ta lendab välja . Mingi tüüp lasi end selle . Joink . Pigem nagu keskenda sellele , et su taga ei ole kedagi . ja külgedel . Sinkable frog . see see on . oi jumal . see on see grenade launcher . kasutu . kasutu at the moment . Fantastiline . The fuck . mida sa teed ? see on strateegiline . Kui ma ehitan niimoodi , siis neil peavad nagu mingi igas sitta tegema , siis mööda saada . In before sa saad mingi selga kuuli . see on alati asi . siin on mingi õhupall . jaa , jaa . Nonii , ma kuulsin kedagi vist . ma arvan , kas ei tahaks , okei , võib-olla ei tahaks . ma arvan , et keegi võttis selle õhupalli ära või ? ei või ? või äkki see läks katki või ? mingi case selle õhupalliga äkki on . jep . op ! opa ! This is the most intense I've ever been . opa , nice ! kuldne kaid , mis . ja tal on . meil on 700 raketti . ainult . Väga bold move , ääretult bold move . oi , plinn . sa saad kohe seda ringi . ma ringis sees . ei ole . oota , sa oled täpselt väljas . jopp , Antonio . ääretult , ääretult julge liigutust . sa kujutad ette , kus süda praegu käib ? oi , plinn . kui mul oleks südamemonitor praegu peal , siis ja pluss ma võin enne Monsterit . täitsa , ma suren täna õhtul ära . ma ei pea pingile vastu . ma ei tea , kas keegi on käinud , flash ime ka välja . ei olnud . I guess not . aga muidugi inimesed on siin peal . ja seal on hästi palju neid inimesi , ma arvan . aga noh , hüva ehitamist neile , ütleks . ohoh . tean , kus sa oled . I know you . nii palju meil on ? 4 , sul on . meil aeg on , okei , 42 . üle aeglaselt lähevad need . väga hea . ai , plinn . Neljas ju too . Neljas koht , kuule , pole paha , noh . ma arvan , et see oli päris hea , vaatame , mis lõpuni saab . oo , mis asja , mis need olid ? mis need olid ? kuradi teleskoobid siin olid püsti . ma ei tea . siin käib igatahes hiiglaamad , neil oli high ground ka , mis . jaa , seda küll , jah . ma tulin lihtsalt alt . No , Anakin , I have the high ground . põhimõtteliselt jah . me kõik teame , mis juhtub , kui kellelgi on high ground . mitte midagi head . tassime seal , tohiks kedagi olla . Need on need ohud , need hoiatused . ei ole tulnud . tulnud ka . mingid teleskoobid , huvitav küll . minu arvates on lihtsalt see mingi koht . päris palju ehitanud siia . jaa . ma vaatasin enamus asjad õhku . ma arvan , et seal külje peal on , kus ta just vaatas . pigem  keegi paneb lihtsalt kaide , mis seal ikka pähe . jah . see oleks päris hilarious . vaatame meie statistikat ka . 31 , 4 hitti , 2 , kuidas ma 2 elimination'it sain , kui oli 3 ? äkki keegi lasi , äkki vist oli 2 või ? äkki keegi , mina ei tea . ma ei tea . Need mängud on vaata üht sulandunud veits . on küll 2 seal tapetama  neljas koht päris hea , see on nagu tänase päeva parim , enne ma sain viiendana . noh , mingi aeg tuleb esimene koht ka ära . kunagi . siis , kui ei võta videosse . siis , kui videosse ei võta , täpselt . opa ! tambi pala . opa ! sellepärast ta on 2 tükki , sellepärast ta lasi nii kiiresti . ja see on ju strat , noh . see on räme strat . ja , pro-league .
nüüd me teame vaata. Siin oli mingi see teema, et kui on kaks kredi või mitu pumpas lihtsalt selle asemel, et reload ja siis võtad uue. Siis tõmb kiiremini. Pumbad on see mängus nii palju, et ma isegi ei... Ma isegi proovi võtab sõõmu. Väikene karastav joogike tänases päeva. Mida sa sinna vaid? Mine, võta nüüd see teine tüüp ära. Ongi no. Jopp, Antonio. Sa juudas. No kus ikka on ehitatud. Ai, see on vist vana hoone. Jää, mõtlesin, et see on mingi kuridi. Keegi ehitas Fordi endale. Jää. Näeb piisavalt suuke rundown välja. No, mida Bold sa? Move. Mida sa teed nüüd? Ta annab high groundi praegu. Nice. Väga hea. Edukas poiss riski. Oho. Okei. Okay. Pro League. Pro League strats. Nii, vaatame. Siin on see guided missile vend. Seal üleval on see teine tüüp. Kes jääb peale? Ma arvan, et mul on siuke tunne, et Instinct Silva võib praegu mööda lasta. Võib praegu nagu oma saada vitsad. Jep, ja sealt tulidki vitsad. Lasi ennast, jah. John Wick. Don't mess with John Wick. Ja nüüd John on saanud uue koera. Nüüd peab julge. Selles mõttes, mida ta üritas teha, nagu mõtles, et ma jään siia. Ma ehitan selle asja valmis. Ma ei saa, miks sa nii teed. Sellepärast, et kui sa lased guided missile, siis sa pead ju ühe seina maha võtma, enne kui sa kuue lasta. Gear on. Aga ta oli ka... ringist väljas. Ta oli ringist väljas ja ta oli ka John Wick. God damn! God damn nagu. Oi, aga meil oli hea mäng selle eest. See oli päris hea. No, see natuke sooja tegemist ja siis tuli lõpuks siis tuli lõpuks üks korralik sweet spot. Jah. Me hittisime seda. Oi. Aga okei. Jah. Kohtume teiega juba järgmises videos, kui tuleb veelgi kõrgem koht, ehk siis vähemalt kolmas. Proovime. Mhm. Aga järgmise korrani. Tšau.